Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Doctor Mark chungchang ho hin seiu hitin, ama hin itobanga eiho inam sunga dinga hi pan ala a, ahilouva ahile tuchan geiya hi phaicham mihon ama hi ipi ipi ngohna abol u ham ti ho hi neokhat iga het theina diuvin hin seiu hitin, chule hiche chungchanga hi ichan geiya politics lutna, eimi ho hi ichan geiya ihin nol u ham ti ho jong hi, ihet theina diuvin hin seiu hitin, hiche chungchanga jong hi, Doctor pa jong hin ichan ham khat pan ala ahin, hiche pan alahna ho hi mi tampi chun social media a lut be lou ho ahilouva ahile, iti sei ding ham, hichea, online behseh lou ahilouleh nam lang ana khol behseh lou ho chun hetlou maithei u ahinla, ahin hiche study hoitah ahin bol tengle ama hin ichan geiya pan ala a ahilouva ahile inam sunga hi mihon imusitna ho hi ichan geiya donbutna anei em ti ho hi ihet soh kei diu ahin, tunia hiche chungchang ho hin seiu hitin, hiche isei masang uva jong hi neocha kaga seinom le kahin tep nom kanam mite ho masanga jong kana seitan, tuni jong map ni ahin, Sunday ni ahin, phat masa a jong chu hiche ikitoh theina diu le pan ilah ding dan ho hi kaseitan, ahinla koiba hin imacha in inahsah deh pouvin, hijeh a chu eiho lah a hi asei tamtam hi angol dan a hi akium jin, hiche kei kagollhan lai tilehen Moreh a kana um lai a chu houbung jat chom chom um ahi Moreh sunga jong hina. Houbung jat chom chom, denomination jat chom chom hi kium ahin. Ahinla, hichea hi lhakhat sung ahilouleh kumkhat sunga hi, nivei, thumvei ho tobang hi pastor meeting ahin nei jiuvin ahile, koiman ihetpeh lou vanga chu akipah a kakipah ji ahi. Eimi ho jong hitia hi pastor ho sese hin ihung kisuhtoh uva ahile, ichan ham khat na vang chu masanga sanga khantouna hi aume ti chu, kalunggel khat ahin, mi khenkhat chun hiche ho chu nangin iti nahet ham ahilouleh pastor kiloikhomna ho chu iti nahet thei ham ti a jong chu, question inei kit maithei uvin, ajeh chu eiho lah a hi thudoh hi atam jin, hiche chu kei Moreh kana um lai a KCC Town Church a khu secretary kana poh lai ahin. Hiche lai a chu pastor ho ahung kikhom uve, pastor ho koi koi kouchom hihen lang koi koi houbung hijongle hitia chu pastor sese hi akimuto uve ati uva ahile chun kakipah ji ahin, hiche ipi bola kasei ham ti ahile, eiho nam sunga hi pastor ijat ham khat ium uve. Ahinla pastor ho, eiho nam sunga pastor ho jeng jong hi, kiheto lou u. Nang pastor nahi ham ahilouleh hoilai a pastor nahi ham, ipi ham nadinmun ahilouva ahile nang ipi natong nahi ham ti ho jong hi pastor le pastor jeng jong hi kiheto lou ahin. Hiche chan geiya chu information ahilouleh connectivity hi ichan ham khat na eiho lah a hi aumpoi. Eiho lah a hi kijahmatna ahilouva ahile kithutohna hi hiche chan a chu, hou jenga jong hi kikhen ahi ti chu neokhat iga het theina diuva kahin sei ahin, mi khenkhat a dinga chu poimo lou maithei ahin, ahinla hiche ho hi basic thil ahi na. Basic kiti chu abulpatna ahin. Hiche ho a hi ihung kitoh uva, koi koi chu, pastor hi a, ahilouva ahile Kuki nam sunga hi pastor ijat mong mong um a, Kuki nam sunga pastor lah a jong hi alen pen koi ham ti hi hoitah a kilolna, kihuitupna hi um thei hen lang ile chun ichan ham khat ikhentou diu chu hiche hi a basic chu, hiche amasapen chu. Hijeh a chu phat masa jong chu kana sei ahitan. Ahile hichea lim kahin tah ji ho hi ipi bola hichea lim kahin tah, mi khenkhat chun hiche masang lai a Kuki ho hin ti a hi ihet maithei u ahin, hinge ahi e, ahinla hiche ho jong hi masanga freedom fighter eiho a dinga pan ana lauva, British ana dou ho chu ahiuvin, British ana dou jeh uva hi amaho hi Sajiwa jail ahilouleh Dimapur jail, tua Andaman and Nicobar Island langa, jail khu ihet diu ahin, hichea jong khu eiho mi ho jong ana tangkha ahi ti chu, hichea ihet diu ahin. Tua hi eiho CM pan, eiho eimi lah a jong chu mi khat in news a kimuna a chu mi khat in, CM pa hi pol 10 pass bou ahin, hijeh a chu hiti kha ti ti a demna ana bol lai le, hiche jong chu police hon aga man uve ti chan gei a jong chu Meitei news a chu akimu in. Hiche ho chu hilou ding, ahilou vai le hiche va jong hi ga ve leu hen comment kibolna ahi, Biren thim tha ding ti, hiche viral mong mong ahi tan, ti chu Meitei news a jong chu i vet nai le, hiche va hi translate abolsah u ahin, ei pao ahet lou jeh uva chu, translate bolsah u vai le, Biren thim tha ding ti thuchang ho chan gei a jong hi, amu phat uva chu amahon hiche pa jong hi aman kit tauve. I het deu ahin, news ana ve ho chun. Ama chu hiche lai kho ahin, anu um talou, ama hi hiche pa chapa ahi ti ho chan gei chu amin ho in sei dau hitin. Hiche aman tauve ti chan gei a jong chu news kimu ahin, hiche ho hi i bol lou diu ahi. Social media jah dan jong hi i thep u angai. Social media hi mi platform kimang ahin, mi platform a hi i nop nop sei ding ahilou vai le, eiho mi lungtheng te ihiuvin na. Neo khat i lung in, ipi ham khat i gel lai le, phat phat te a kisei doh jeng ho ahin, hiche ho hi bol pou ti, hiche ho hi i bol teng u le jong thoh ding ngau in athoh e, ti ho chu i tho jiu ahin. Hijeh a chu thu hi itiham khat a i lunghang lheh jong le ki control them chu mipil ahin, aki control them lou chu mingol ahin. Hijeh a chu itobang a kilunghang jong le, neo khat ki control a, hoilai mun a hi hiche ho tobang thu hi ka sei thei ding ham, ahilou le ka thu seidoh hi hiche lai a hi sei leng apanna um dem, a value a um dem, a um po dem ti hi hoilai mun a hi hoiche chu jah ding ham ti hi i het them u ngai ahi. Hiche ho i het them lou lai seuva chu tua ka sei ma banga chu jong thoh ding ngau in athoh e ti chu i tho diu ahin. Biren hi CM chu phalese le, Manipur gamsunga dinga alen pen hita chu CM khat hi chu. Hiche chungchang a eihon thana ding i ga sei jeng u chu. Hiche jong chu social media a totna tobang a jong i sei mai thei u ahi, ahinla ama hi ana kicha lheh mai thei ta chu, tua jong hi thinglhang a ache ding jong kicha ta mai thei chu. Hijeh a chu hiche ho tobang hi i kisum diu, hiche ho i mo sei lou diu, hoilai mun a chu ka sei a pha ham, ahilou vai le hoilai mun a chu sei leng, hiche va hi koima atong kha ponte, ahilou vai le ka thil sei hi a value um intin, ka sei man um inte ti hi i gel ditdet uva i sei ji diu ahi ti chu neo khat ka ga sei nom ahin, tuhin i topic uva hi hung nunglut kit u hitin, hiche Doctor Mark hi Burma mi ahi ti a jong chu CM pan jong ichan ham khat na, a Twitter ho ahin vetsah a, asimdohna a jong chu hiche va jong chu politics lut kit ahin, tuni a hi kichen set a hin sei diu ahi. Ahile ipi bol a hiche lai ho chu asei lou ham ti ho jong hi hin sei diu ahin, tu le tu a hi Meitei ho apanchah nau jat chom chom aumin, hijeh a chu eiho jong i chih thei u angaiyin, iti lampang a hi pan i lah diu ham ti hi, hoitah a kikhol phat ahin, masanga video kahin sem a jong chu mo nan jeng ding ahilou vai le phuba hi mo lah jeng ding ti hi i gel lou diu ahi. Bible a i simdoh diu ka tahsan in, Bible a i mu dan dungjui uva chu, nanghon phu la hih uvin, nanghon aphuba la hih uvin, aphuba la ding kei ka um e, tia Bible a kijih banga chu aphuba la ding chu Pathen in i ngansi diu ahi. Ahinla min i hin dem teng le chun mi sangin ka pil jo tai ti hi i het diu ahi. Tua Kukite jong hi mi noiya kium talou ahin, mi chunga kileng ahitan, mi toh kibang ihi tauvin, mi phah phahna i phah jou, mi din dinna i din jou ahitan, hijeh a chu min i hin dem thei jong hi eiho dinga khantouna khat ahi ti jong chu i het diu ahi. Tua hi ipi pi a angoh u ham ti hi neocha hetthem be na diuvin gasei kit leu hen. Hichea hi imu diu ahi, North East News ho a jong chu ana kisei tan, aban le apa in jong hitia chu hiche Doctor Mark hi Myanmar mi ahipoi tia hi photchetna ho jong tampi anei ahitan. Hiche chungchanga jong hi apan houlimna anei in, Biren in hitia chu CM pa hin thu asei a chu ama hin Meitei pao ahilouleh Sap pao a asei ahin, ahinla ama hiche doctor pa hin India pao a jong asei hi nalai ahi, tehse ahi, hijongle India pao a hoitah a donbutna apeh ahi. Ipi bola kachapa hi, Burma mi ahi nati ham, citizen chom a nakoi ham. Hiche thil dih ahipoi, thilpha deina ahipoi ti jong hi, hichea kona hi mu thei ahin. माननीय Chief Minister, Government of Manipur, क्यों आप मेरा बच्चा, मेरा नाम लिमुसे हो कि फिर थांगमांग का बाबा है। बच्चा तो कहाँ से कैसा म्यांमारी बोल रहा है? कौन ने बोला? कौन से मिला? बताइए आप, कहाँ मिला है? ये दुश्मन की बात है। मणिपुर का इंटीग्रिटी की बात नहीं है। दूसरा में तो पहला हम बाबा भी second world war में INA है ना, अरे, इंडिया का बच्चा है। एंग्लो मणिपुरी वार में तो हम अभी तक सरकार का काम भी नहीं कर, प्रजा का सेवा भी नहीं करता, काम करके खा गए। ये है, ये खराब है, अच्छा काम नहीं है। महाभारत भी जानता है, पढ़ सकता है। इंडिया का बच्चा, इंडिया का भाषा। Chule a un jong, apenna ho, ahung kondohna ho chan gei jong explanation ana pe kit ahin. Ahinla, hichea hi mi tampin, tua phaicham mi ho hin aseina khat uva chu ahile, Doctor pa hi, tua Mark Haokip hi, ama hi Burma a kona hung ahin, Burma a kona hi mi ho ahin puiyin, Burma mi ho jat chom chom hi ahin puiyin, hita chu Manipur gamsunga suhsetna ding, community kikah a suhsetna ding tohgon anei jing e tia jong hi amaho hin complain jat chom chom nei uva, hichea jong hi matna ding chungchang ho jong gong kit uve tia jong hi mu ahin, hiche tobang lekha ho hi apelut uvin, hiche ama imacha suse lou, hiche thil umdan a, ahoina ding lampang sei, human right, a right dungjuiya thusei ho, hiche chan geiya hi amaho hin mat ding, thah ding ho chan geiya jong hi, hita chu asei uve ti hi ahin, apan jong keiho hi INA um laiya pat a ana pang jing kahiuvin, keiho Indian citizen kahiuve tia hi, Hindi pao a asei ahin. Ahinla tuchan geiya hi CM pa hin Hindi pao athona jong kihe nailou ahi, sap pao ahilou ahile Meitei pao ngen bou ahi asei ahin. Mi khat in ana demna jong chu hung dih maithei ahin, ti chu lekha helou, hita chu vaihopna anei jeh a jong hi hung boi jong hi maithei ahin. Tua, tu le tua tekahna khat na gasei leu hen, US ahet diu ahin. United States na jong hi tu le tua hi aboi pen nau ahilouleh gam jouse a gal ahung umna jong hi ipi jeh ham, US leader pa theplou jeh ahi. Mi khat, leader khat apoimo dan chu hiche chu ahi. Leader khat in hoitah a vai ahin hop them louva, sih neina, lang neina ahilou ahile, ahetnan ahin tit lou ahile chun, mipi ijat in gentheina atoh thei ham ti hi, hichea kona jong hi mu thei ahi. Hijeh a chu tu le tua hi phaicham mi ho hin, Doctor pa hi Burma a kona hung kon ahi e ti lang joh a hi apang kit tauvin. Aman athusei lang ho hi adalhauvin, ama hi citizen chom ahin, ti chu foreigner ahin, foreigner in hita chu, attack ding, India gamsung attack ding thu ho hi aha sei, ahilou ahile Manipur suhkehna ding bou hi pan ala jing e tia hi ngohna jat chom chom jong anei uvin, Manipur a freedom fighter ho jong, mi dihlou ahi e ti ho tampi article abol e tia jong hi, Doctor pa hi ngohna jat chom chom hi anei u ahin, ahinla amaho hin apanmun jat chom chom ho hi iga vetna hile chun, eiho hin ichan ham khat na thudih tah a ipan jeh uva hi ijonau tampi um ahi. Example a neo khat ga ve kit leu hen, Thangjing Mol, ahung boi a, thingkeh tu dinga ahung uva, Meitei hon hiche tobanga thal ahin kichoi uva, gamsung u ahung lo uva, civil dan deuva thilpha bol ding dan a hung uva, ahivanga chu amaho hi thal toh itoh hung kon u hita chu. Hita ahung kon a jong hi eiho Pathen houmi ihi jeh uva, amaho banga chu hichepa man in, hichepa that in tia ana kisei lou chu. Ipi bol a ibol lou ham chu jong hi, khutia ase ding mong mong tia ahile chu jong hi arrest bol thei la, amel jong hoitah a doh a, hichu hi police in amat thei lou ham. Ipi bol a thal kichoi a, mi kho bulu dinga hung u ham. Hichea kona jong hi a proof um ahi. Amahon kicham ding, keiho, nangho kikah a boina sem ding kahipoi, kei koima enemy kahipoi, koima against a na katongpoi tia asei sei vang uva hi, hichea jong hi a proof ijakai kimu ahi. Hiche ho hin pan ahin lah lou uva ahile chun ichan geiya, tua iboina ho hung lhung thei ding ham. Hiche a proof ahi, amaho dinga jong, amaho henga jong, hiche ho hi a proof vetsah a, hichea eihon, chief tile hen haosa hon, press committee noiya, thulhuhna anei dan dungjuiya, amaho hi, hiche tobang pan ahin lah u, aphapoi ahilou uva ahile, hiche tobanga, natohna ahin nei ho hi, demna kanei uve, tia isei meimei u hi thil dih ahipon, amaho jong hi, hichea hi investigation bol uvin lang koi ham ama hi ipi dinmun atuh a, ahilouleh thal ahin kichoi ham, thal hi ipi bol a license anei ham, anei lou ham, ahilou uva ahile ama hi ipi ham ti, hiche chan geiya jong chu pan ilah thei u ahi, ahinla hichea jong hi pan ila kit pouvin, eiho a sanga a proof hoijo ahilouleh action lahna thei tampi amahon ahin boldoh ahin, ahinla hichea jong hi eihon, ibol dih kit pouvin, hichea hi neokhat eiho jong, akit tengle ikigin diu, hiche tobang thil aum ahile, hitia hi pan lah ding ahi ti jong hi, hichea hi neokhat iga het theina diuva example kahin pe ahin, tuletua Doctor Pu jong hi nasatah in demna anei uvin, ahinla ademna ho hi eiho hin abanban a solve ibol uva, ijo jo jeng u ahin, galjona ichan chan jeng u ahin Pathen lungset jal a. Ahivanga chu tuletua amaho pandan hi, tua phaicham miho pandan hi ihet themna diuva avela hin seikit leng, phaicham miho hin tua hi law dungjuiya ahin khet u ahi. Government law dungjuiya hi i atile, hiche Kukite hi aki-engbol thei in, ahilouleh Kukite chunga hi vai akihom thei dem ti hi amaho hin rule dihtah a hi, ahin khet got u ahi. Hijeh a chu eiho hin thilse ibol louva, i umdan uva, hoitah a i um uva, i kipoh dan uva, hoitah a i kipoh jing uva, i kithutoh uva ahile, ima i lo thei dih lou diu ahi, imacha kichat ding umlou ahi, hichea hi gal jong hin bol jong leu, i jo lou diu, aban le, ichan ham khat na pan la jong leu, amaho hin, hiche sanga apan lahna thei u umlou ahi, amaho chu alangkhat na chu gasei dinga chu hichea thalchoi ho jong hi eihon, man uvin kiti jongle man diu ahi, amat diu ahi, hijongle i thanei kit louna khat u chu, amaho hi man u hen lang, amahon case jat chom chom a, hiche hiche ahin tin lhadoh kit jongleu, eihon i seina diu imacha um talou, i sei theinau ima umlou, investigation a hoitah a ga kiche theilou ahin. Ahinla amaho hiche tobang hi eihon kibol kha hen lang hile chun, amaho CM hi nalai aban le, amaho government a center a um ahi jeh uva chu, ijakai hi amahon apei lele thei u ahin, hiche amaho advantage na ahin, ahinla eihon i kiven diu dan chu, thilse ima i bol louva, ademna a ima i bol louva, eiho khantouna ding lang hi i ngaito diu ahi. Hiche i ngaito laise uva chu i koi in ipi sei jongle, eiho sunga pan hin la thei ding, ahilouleh i hin sukhen thei ding hi i koima umlou ding ahi ti chu, ga het theina diuva in sei u ahin, chule hichea hi ga ve kit leu hen. Yeah, human right, he is from Myanmar, clearly seen in his address in the Facebook and WhatsApp and everywhere, even in the, you know, the Twitter. You see here, President, International Human Rights Association in charge of Myanmar. You see, I'm not telling lies. In charge of Myanmar. How he can interfere in the internal matter of the Manipur, internal matter of the India? The question is how he entered, how he was staying in the India. This also a question. A video jong chu aumin. Hichea CM pan aseina a, ama hin, hitia hi, President hichea hi kijih chu, hiche aman asimdoh chu hichu, hiche. Ahivanga hichea kijih le aman asimdoh hi hung kitoh talou chu. President International Human Rights Association Manipur and Myanmar ati chu. Ahile ipi bola hiche Manipur hi omit abol ham? Omit ti chu asuhmang ham, hiche asei lou ham? Ipi bola hiche lai kah hi athipsah ham? Ipi bola Myanmar bou hi ati ham? Hiche politics a lut ne kati na pen chu hichu. Hijeh a chu ama hin Myanmar bou hi aseiyin Manipur hi adalha tai ti chu hichea jong hi a proof khat ahin. Hijeh a chu aman media a asei vanga hi Myanmar bou hi asei ahin, hiche Manipur hi amu lou ta chu. Manipur kimu mosah ta chu. Hijeh a chu hiche thil agon ho jouse hi thil dihlou ahin, asung langa hi ichan geiya eiho chunga hi pan ahin lah got u ham ti jong hi mu thei ahin, hichea hi aman itobanga sei hen lang eu eu jongle a proof chu hiche laiya kahin vetsah hi ahin, hiche a profile bou hi asim ahin. President International Human Rights Association Manipur and Myanmar kiti chu. Ahivanga hiche Manipur asuhmanga Myanmar ati chu. Ajeh chu eiho hi, phat masa jong chu map kahin vetsah tan, Manipur ahin, India ahin, Myanmar ahin, Bangladesh ahin, hiche gam ho jouse itoh khah u chu igam tup u hin. Hijeh a chu eiho hiche lai mun hoa ichen jeh uva chu, hichea Manipur, Myanmar ti ho jong hi kijih ahin. Ahinla ama thuseina a hi, Manipur hi asumangin, Myanmar bou hi asei, in charge of Myanmar tia asei chu. In charge tina jong imacha umlou pi chu. Hichea location jong min hoitah a jih a New Delhi, India tia hoitah a jih a. Hichea jong hi foreigner nahi tia angoh teitei hi thil dihlou ahi ti jong chu neokhat iga het theina diuva insei u ahin. Chubana jong chu hiche keu hi ahipon, Doctor Mark Twitter account hi neocha hin vetsah kit leng. Hichea jong hi ihet them diu katahsan in, hichea hi Doctor pa profile ahin. Ama hin hiche chungchanga jong hi donbutna ana nei ahi. Hichea hi ipi kijih ham tile, hiche ho jong hi eihon ipat u hilou chu, amahon apat masat u chu hichea iga ve leu chun, amahon apat masat jeh uva chu hiche tobang thilsoh hi hung um ahin. Meitei Today kiti, hichea jong hi amahon post ana bolna uva chu ipi sei uvam tile, Manipur gamsunga hi Meitei le Naga bou ana um ahi. Hiche Kukite hi, tunaicha chu hung lut pan uva, hichea hung settle uva, hiche tobang tohgon anei u ahi tia jong hi amaho hin hichea comment anei u chu, hichea article jat chom chom ho post ana bol u chu, hiche ana post jeh uva chu, hichea jong hi Doctor pu hin hiche hi IPC 504 dungjuia thil dihlou ahi tia hi ama jong hin donbutna ana pe ahin, hiche a kona jong hi amaho hi lunghang u ahin, hichea jong hi ga ve leu chun East Mojo kitina, hiche article a jong hi Meitei and Nagas are only indigenous tia jong chu ana sei u ahin. Hiche Manipur gamsunga chu Meitei le Naga bou hi ana um e tia hi amaho hin article jat chom chom ho jong athethang u chu, akhuti ahile chun eiho hi foreigner dan deuva hi isei u ahin. Hiche jeh a chu tua kaga sei, hiche abul pena kahin seina khat chu ga ve leu chun, hichea eiho ipu ipa teu Kuki War tia jong ana kihe, amahon sei hih jongle international in ihet British khanglai a pat a hichea hi ana kium a, gal jong ana kisatna, hita chu freedom fighter ho jong jail chan geiya jong hi ana lhut uve ti hi record um soh kei ahin, tua CM pa hin anop nop sei hen lang, adei dei sei jongle, hichea hi aman, thinglhang mi ho umchan ahilouleh thinglhang mi hoilai a hung origin ham ti hi imacha ahet lou jeh a asei ahi ti jong chu mu ahin. Hiche keu chu hilouvin, hiche laiya jong hi ga ve kit leu chun, hichea hi center government ahin, ama hiche laiya hi, state government ahin, amani kihouna jong hi center government in ichan ham khat a oimona anei chu, nang hin thinglhang mi nati vanga hi thinglhang mi ho hi a right napeh lou ahi, thinglhang mi ho hoitah a navetkol lou jeh a hiche tobang kitoh louna hi um jing ahi tia jong hi ama hin thuseina anei chu, a video jong chu ga ngailha tau. Result of the appointment. There's a sense that you are talking about the hills but not doing enough for the people of the hills. That You then not pass the Hill Autonomous Council ADC Act, which would devolve more financial powers to the hill regions. It is said that you are playing the Meitei card. Meitei card, that you are more interested in what happens in the Imphal Valley. You don't care really what happens in the hills. That is, your vote bank is here. That Hichea hi chomcha bou kahin vetsah ahin, hitia hi center in jong CM pa hi nasatah in oimona anei ti ahin. Ahuti ahile chun Indian culture tile hin Indian rule dan dungjuia chu ihetsoh kei diu ahin, tulai chu peon hihen lang ahilouleh chowkidar maimai ho, post neocha cha ho jong apply gabol got le chun qualification minimum 12 hita chu. Ahi ahile nangin CM, PM ipi hijongle politics langa nalut gotna, PM chan geiya jong nalut gotna hijongle hichea hi qualification imacha kidong lou chu. Hijeh a chu lamkai khat hitia chu politician ahung hat lheh hen lang lam ahung kai a, anam mi ahin vaihom a hijongle aboina ahung um jina chu hiche ahin, chihna thepna hi eima hinkhoa chu ihinna akhatna ahin, anina a chu chihna ahin. Hijeh a chu chihna beihela hi vai ihin hop tengle hin igamsung, inam sunga dinga jong hi ichan ham khat a hi boina um ahi ti chu neokhat tunia ihet theina diuva insei u, doctor pa chungchang ahin, ahilou ahile tuchan geiya thil umdan ho ahethem lou hon iga hetthemna diu le ichan geiya doctor pan eiho a dinga pan ana la a, hitia hi namdang ho donbutna ana pe a, tuchan geiya namdang hon ama hi ipi bola avet dau ham ti ho ihet theina diu le pan ilah theina diu neocha iga sei theiu. Hichan chu hintin akit teng jongle itiham khat a update ho ahung um a hijongle hin sei u hitin, chule kasei ma banga chu avelin hin sei kit leng, eiho le eiho kah a hi kisemphat angai e. Amasapen in hou hi sempha u hitin, hou isemphat uva ahile chun hi ijakai inam sung jong hi hung pha ding ahi. Thilse ibol u hihen lang, ikampau hihen lang, mi ipol dan hijongle ijakai hi hou a kona hung kipan ahi ti chu ihet diu ahin. Bible a jong chu kimu ahin, amasan ama alenggam hol masan ti ahin, ti chu Pathen ihol masatna, amasapen a Pathen chu imasanga ikoi jing ahile chun ijakai hi koima toh kitohmona, ahilouleh koima toh, midang toh kinahna ho hi um ji lou ahi. Ahinla Pathen ihin het lou tengle chun ijakai, imasotna, ikalsonna, ijakai a hi boina um jing mong ahi ti jong chu het thei diuva neocha tuni Kuki Channel mangcha a kanam mipiten ihet themna diuva ihin kihil theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin seiyin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.